بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Toi foila cúrur mazé añí añár Arkani báiyaindóre kessú hoibár age añí yián munaseb óijjum ze mamlakaye añáráre e zagat diyóre cúk cánti ekama gorí nizor ouladottú aró Ale Saudor hándane añáráre e zagat cúndor gorí raikké de yíanor añí bicí bicí cúkuriya gorír. Aijja lóti 60 sana, 60 bosór agottú lóti añáráre ador doiya goríyoré nizor ouladottú aró bicí cúndor gorí raikké de yíanor añí cúkuriya zanair. Toi yar baade Allah taalaye ze moliyok ókkole añáráre meherbani goijjé, e zagar mazé añáráre zaga diyé, hítarare Allah taalaye mosjid inore jonnot nosib gorouk, ala dorojat bulonde mokam douk. Ar zetará ehón Ale Saudor hándan asé, hítarare Allah taalaye hár corottú mahfuz rakouk, bura nozorottú basai rakouk, hár bura nozorottú, hár dase hás gorí Khadimul Haramain Shorifainore Allah taalaye e dunó Haramainor khidmot goríbolla toufik douk, Allah taalaye tarare mehfuz rakouk. Ar duniyait dase hár musolmanor sorpurosti ar hár musolmanor rehnuma banaiyóre duniyar mazé rakouk, ar jonnotor mazé yó ala mukamor mazé hítarare zaga douk. Yián añár torfóttu Ale Saudor ar Abdul Azizor hándanolla buli bilkhusus añárar Arkani báiyaindor torfóttu añára bilkhusus Arkani báiyainde hítaralla bicí dua gorí. Kiyólla añárar zobanot hoóde, raçar báttun feçot za, nidanor hotán monot tá. Yáni hítaraye añárare besahara okto sahara diyé de yíanor bicí bicí cúkuriya. Yar baade ar ze añára Ruáingga koum mozulum de híyan, Cék Muhammad Arifi sóutor mazé labbaik hoiyé de ahalul Kuwaitolla añí bicí bicí cúkuriya zanair, añí tehe dilor, ar añár dilor sáte dilottú niyolodde soda tarar bicí bicí cúkuriya. Ar hás gorí Misir uggúa Arkani báiyain héçe notónor baujude yó ikhwan buli hoi labbaik hoiyé de yíanolla buli añáttun dilor sáte tarar bicí cúkuriya ada gorír. Toi hítarar hásé añí bicí cúkuriya de ar tamam jahanor musolman zine niki añáralla uggúa kolima, uggúa lofzo hoiyé, hítaralla buli añí bicí bicí cúkuriya ada gorír. Ar hítarare sármettú óde óde añára Ruáingga koumor fúañti labbaik hoibolla Allah taalaye toufik douk, ar híyanor sobobe hítarare jonnote ala mukamor mazé zaga douk, híyan añí taralla buli dua gorír. Añí uggúa Arkani mozulum báiyor torfóttu taralla dua. Zehetu Allaye hoiyé mozulumor duare kobul gorí buli, cáyed óit fare añí gunagar óile Allah taalaye añár mozulumor duare kobul gorí tarare ala mukamor mazé musolmanor khidmot goríbolla buli zedún muslim hukmoran asé hínore toufik douk. Yar baade añí Arkani báiyaindóre e hotán zanaitó saidde, ó báiyain, tuáñra gúmot no táikko, seton ói zogói, ar hotodin táiba? Kiyólla Bormaye añárare 1947 lóti keéngorí Arkani yíanottú dáfaibo, yíanolla kucíc gorér. Yíanor mazé añárar héstan yían, ar de yían añára zodi sári didde óile añára dorbodor bikari ói zaiyum, honó zagar thíkana no faiyum. Allah taala añárattú naraz ói zaiboi. Aijja óite 60 bosór óite hijrot gorídde báiyain, añára zodi se añárar bútore koum zin báiyain asé, hínolla buli zodi añára kucíc no gorí de óile, añára yomul kiyamator mazé hítarar át óibo, añárar kalar dóribo hítara mozulumin híne, cúñço cúñço masum bacca híne. Toi añárattú zodi se aijjó foijjonto añára gúmot táki giyé de óile, añárare añára no sinidde óile, tóile añárattú aró dhoóñr gunagar ó báiyain ar kiyé no óibo. Hé, ótolla buli hoóidde, 1947 lóti hotobar rifuzi óiye, tuáñra sogór muúntu beggúne tarik zano, Allah dile kessú bidecót niyailló de híne kessú no kessú zano, héilla 1978 só, héilla 1990 só, héilla de asé tuáñra, 2002 mazé tokriban ya 7-8 bosór age, Aikkafor mazé uggúa thoóre de asé, uggúa gorib miskin fokir maiyafuattú háiyore foicá no di zargói de, yíanolla buli maitté buli hodún 450 musolmanore kotol gorí felaiyé, kintu ki tuáñra foórai felaiyó no báin? Tarfore yar baade zaiyóre, ei yar 4-5 bosór agottú fura Arkanor hódudore Bormaye kiyólla gíra diyé de, yíano buzí no faron né, take bútore yíanoré sijjin gorib sijjin, yáto kuiwar dil sijjin banai, hala fainnar dil sijjin banai, musolmanoré kotole am goríbolla buli monsuba banaiyé, monsuba kiyólla hítara barai no fare de, musolman kiyá táke musolmanor honó millot, honó fathi saf gorí duniyaittú miti zagói fán, héndilla duniyait ze san tamam musolmanor lidar ókkol hótom ói baade, héndilla monsuba zon musolman sairó dhákottú, héndilla Iranor musolman hókumot namate de, héndilla hókumotoré modde nozor rakí, eto Jun Julair mazé añára besahara, añárattú húrak furai zagói, hétunor mazé añárattún aldolor lama fore de, bize sorom mazé onjali dile honómikká sahara no fade, héndilla zaga loi planning program goríyore monsuba táhate añáráre ki goijjé? Fasadore tuille, fasadore keéngorí tuille? Hoile uggúa honó beukufe no goríbo, uggúa Mogore haçiyore musolmanor farat félai donnan, hítara húde ejent ye, Bormar govormentor militerir ejent ye, maiyafua uggúa tarare giya goríyore musolmanor farat aní diyore musolmanore kotol goráibolla buli, iín Rekáin ókkolore borkaiyore tuli diyore, ode ode fúañti fúañti berac gorédde, ehóno berac gorédde, ehóno guli gorédde, híin óilde Bormar govorment, Bormar hókumot. Zibá tahkikati komiti, Nagen Sassiri ne ki hoiyóre zehón banaiyé, híine aziya yó zulum gorér, hailla yó loi zaiyóre foti farattú juwan maiyafuain, morotfuain kotole am gorér, gaib gorí féler, iínore kotol goríyore iín doijjar mazé no deké fán félai der. Ó bái, iín tuáñra hotodin gúmot tákiba, ar hotodin eilla gorí táiba, añárar koum de nisto nabud ói zaiboi, tuáñra eñken gúmot roila, hár fordi lofzo lofzo, zeilla hár musolmane mater, kac añár hár Arkani bái ain de, ehón tuáñra net azad, internet azad, hóbor iza, satellite tuáñralla azad, eriyar hókumote uddá hoódde tuáñra mato na, hár céke hoódde mato na, uggúa lofzo mato, uggúa lofzo hoó bái ain, añáráre zulum gorédde, sóttan fúañso, hattá maiye uddá zetún foijjonto fua hañdi no uçé, dudor fua etodin foijjonto dudor maçor mazé mu lagai no de, tuáñra zodi no mato de óile halakot ói zaiba goi, mogor no tuáñra akérotot zaga faiba, no duniyait zaga faiba, no akérotot tuáñra jonnot faiba. Kailla beinna, hé mozulum fuain, zin niki holat di féler, uggúa uggúa fua tuli toinor uore furai di féler, engori holla, engori duniyare challenge gorédde, añára eilla musolmanore haçi félaiyum, híyanor mukabela horinna goríbolla tai oinna óite óile aiyó, añárar mukabela tuáñrare lolkarer, tuáñra aijjó ken gúmot táiyo, hom az hom tuñí zodi mukabela zai no faro de óile duwa lofzo muúntu hoi fariba, telibisonor cacar muúntu tuáñlla azad, internetot duwa kalimat hoi fariba, uggúa 7 bosóijja fua, uggúa gura dudor fua yó to añí hoi fariba, añí Arkainna uggúa musolman, ó bái ain, añárar musolmanore maredde híyan tuáñra ekka sóo ai. Tuáñrattú honó apil nái, añí fura Umumul Muttahedattú, Obamattú yián apil gorídde, ó bazi ól, duniyair mazé tuáñra ze azadir dawidar goródde manúic, azadir theka loi óde manúic, tuáñra uggúa Umumul Muttahedar torfóttu uggúa reportar Arkanot beizo, añárattú ar kessú no lar, uggúa reportar beizo, táke Arkanor mazé nehette cóhid ókkolor, cúhada ókkolor gabá yomul kiyamot diye fara fán, e hotá án zano, fura duniyair reportarore, musolman tonzim ókkol, OIC, Hayatul Agasiya, Alem Rabite Islamiya, añára tuáñrare please apil gorídde ó báiyain, tuáñra uggúa reportar zimmadarir sáte aikiya Rengunottún Arkanor mazé uggúa reportar foóñsai faro no só, táke tuáñra hoi faribá Arkan yián ki sijjin, naki yián duniyai ekkán dec, yián hoi faribá. Fura Arkanor hittare ekkán kaitkana banai raikké, zetúnot kurar songor tolottú kurare zetúnot mone hoó dóri zorai fare, héndilla Arkani musolmanore hár ra, hár muçor mazé, hár rastar mazé, hár farar mazé, hár cóoror mazé, eilla kotol goredde, tuáñ ek gorottú kotol gori dusra goror mazé honikiye hoi no fare fán, endilla kurasso mare fán maredde, januar uddó maincé eilla no maribo, hono decor mazé januaror uddó eilla gori no gore, héndilla gori maredde, ó báiyain, tuáñra uggúa reportar de feçai duniyaiye hé sisan tahakik goro, ar kessú añára Ruáingga báiyainor torfottú e awaz són añára didde, fura duniyair mazé zedún musolman báiyain asó, hókmoran ókkol asó, tuáñrar foót dóri, atawassal ilaik, añí tuáñrar foót dóri hoóidde, ó báiyain, uggúa Arkanor mazé reportar foóñso, táke musolmanor mozlumor kibábe zulum goredde, kibábe furai dedde añárare, kibábe añárare Buddhist ókkole keéngorí duniyaittú Islamore furai felaito saádde, mosajidore zali dedde, madares ókkolore bañdí feredde, uggúa zodi se añárar góttu goru dóri loi gile goi, híbar uzu eéngorí háddi goru yam bolaile háddi saile híbare maiyafuaindóre thíki thíki guli maredde. Ó bazi ókkol, tuáñra Arkanor sóu bái. Ar yián please fura duniyaittú añár torfóttu apil, fura uggúa reporter, azad reporter, Umumul Muttehedattú, nethottú hók, veto powerottú hók, ya Amerikattú hók, ya Musolmanor torfóttu hók, duwá reporter Arkan Aikiyabot, uggúa reporter Mondu foóñso, tarfore tuñí añára ki zulum añárar uore gorédde, ki ottesar gorédde, yián ó bái, yián hé tunot buzí faribá. Please, añáttu dorhás fura duniyair Musolman, zedún Musolman ók, yáto duniyair mazé insán zati Adom, ibne Adom, Adomor oulad zedún asé, ítara ekka añárare keéngorí kotol gorédde, cíccán ekka sóu bái sóu, añáralla buli tuáñra no maitto, sirif tuáñra sóge zodi bordac goré dóile añára kotol óibolla toiyar. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وما علينا إلا البلاغ. Añí eddúrot hótom gorír, Allaye toufik dile ar motto honó kisto duharaiyum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.